Avawui zimiksho hili rāzangkahaiya ava ngarābingli rimeithuida iwui ringkaphā salam midalei. Phasā mathāmeiranu, ning ringphāmeiranu, Manglā Kathara china chipemmiranu, kala okkapai mirin chi ava nathum saikorawui ngasāranu kaji rimeithuida wish sāngai. Kala cities liva ava chunglāk machimana. Kha ava sārāda khalei kachungkhana, would-be mothers ya. Nathum katongalila ngarumda Mother's Day wui ringkaphā salam midalei. Ngarai kaja sokhami chi, hili rāzangkahaiya ava masāngla sāhaoki kaji shanao katongali sokhami chi midalei. Hikathā aman kasaka atam hi ili chikākhami vang rimeithuida Vareli ningshiya. Kala ithumwui khayāshi khangayi kala leikashiya Reverend Yarngamwui va, ithumwui pastor, ojāli, kala church wui Board of Deacon, kala church wui kathānabing, apong kateiteidali leadership khuida khaleibing, program committee nathum katongali, hikathā aman kasaka atam hitharan hilila ili phaningunglaga, teomeikha avawui zimiksho hili kasatmi khavai da approach sākhami vang ningshiya. I Vareli otram ngathāhaoki da, i full time commit kasā, iwui Bible tamkaphok 2007 lina. Chiwui eina shānrākha ajakum hi zingkum 15na. Zingkum 15 hili avawui zimiksholi khamatui hi hina kharena. Chieina i vangva aman sānada khuina chi zimiksho hi. Chieina ili atam khuimilu da hāngkharāli second naola thāda maningli question masāluila thāda ringphāda thāda da mayākahaina. Chieina ringphāya aja hi ithumli a mother's love, avawui leikashi kaji maramli machuk ngarummi khavai da ili topic chi mihaidalei. Avawui leikashi kaji hi aramai ithum machuk ngarumlaga sokhami ngasālākra kaji shitsanga. Avawui leikashi hi genuine sāserla machisālapai. Kha Vareshi akha sāda, kachikathā leikashi hi avawui kakashunga avawui leikashina da khuira khala kaji ithum teomeikha machuk ngarumsa. Ishi church wui tradition leihaoda, khangachā message maphokrangkha, sapshi tuina, Tangkhul tui makashābing vangla teokha hāngkhami lei chieina. Yeah, for the sake of the friends who do not speak Tangkhul, I would like to briefly spell out what I would like to preach this morning. I was given a topic, a mother's love. As I just said, a mother's love might not necessarily be genuine in all cases. Therefore, how do we as a Christian discern the genuineness of a mother's love? I would briefly be bringing out misleading or maybe say wrong way of approach of how a mother gives us love. Or I will also read out this text again, as our brother have already read for us. Isaiah 49:15. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Isaiah prophet was reminding us that a mother's love is magnificent. Probably there is no greater love than a mother loves. But being human being, a mother can still fail. But the text is reminding us that even if a mother fail, God will not fail. Though she may forget, I will not forget you, was the message given by Isaiah. I will not go into it exegeting, but then to briefly reflect on the topic given, I would like to encourage or urge that our love for the children or our love for the family, for the husband, has to come from that one genuine love. That is the God who is love. If your love is not rooted in God, if your love is not rooted in Christ, probably your love will fail 100 times. And therefore, to discern the genuinity of the love of a mother, we need to first reflect or root ourselves to the love, the God of love, who is beyond condition. Chithāda ina shilāk eina hānglaga iwui message chi zatvākhavai sāke, mazatvāchaolangka ina shilāk eina seihā sāke. Kharing kathara Kasā Akhava Varivara, avawui zimiksho hi mayonda zingkum shālāngaira. Mother's Day da discover masāranglagala, thingthing avali acknowledge kasāwui atam hi khuirāhaira. Avawui message kaji tharan, tui hi kachama thādala shoklapai. Kha nawui tui sāhaoda, kala nana kasat khami sāhaoda, ina khamatui chitharan, aja ngathorva, tharchari eina, kathar sāda akshida, rāmatuimiluishitlu kaji ithumwui seihāna. Ithumwui wuklung saikora nana khamong shomilu, kala khipākhala shim hiwui eina, church hiwui eina, khamong hiwui eina sokhami masamphangla makārshokranu kaji iwui seihāna. Jishu mingli. Amen. Ithumwui akato Khanmayo Awungshili ningshihaira, ana Bible text hi mathālāk eina pāmihaira. Chieina ina chi repeat sāluida mapāluimara kha, ithum teomeikha reflect sāda ngarumsa. Ili kathei ngasotnaobing, or iwui phone number khalei, WhatsApp contact khaleibing, or ishipāvali Ningshichon hoya, kala ishi Varena somida naomayarnao akha Yetwo, da ishi kathumna. Ishipāvali kathei WhatsApp number khaleibingna, ini WhatsApp li, status li, ishi shimkhur yam katheishonlapai. Kaikhava theipen kahaila sāpai. Ini khaniwui status haingai kapai maning jina, ini ngahānngarok jina. Thāda ngathor thui naowui otsak, awui khayong, awui kongkhalui, awui khamanui, ana tuila mamatuitheilaga blah, blah, blah da khamanui, khamatui katonga hi. Ini vangva excite sāna ji thāda. Ngayā mapikhuilala thāda chotlala leikashipa china thāda. Ngayāla mapila thāda pam. Naoli ngareo pam yang. Laga thāda marakhaliva naona kateokha, da makhalaga kateokha kazāngai da kasai malung khangashei vai maning jina. Kathao rakla da ishāvali phone sāung, ishong phone sāva, doctor nurse theikhamsui akha khani nao khaleibing phone kasāna yang. Awuknao kateokha ngarukida sā, asā temperature nao kateokha sākā khangalāngda temperature check sāmilaga da. Naoli iniwui leikashi jida, thangthang i lairik pāpamlala, yongrālaga, amei shoklu, shoklu, kathao khalei jiakha, yangnaowui khamanui jida, silly sālāk kahailila thāda rāholaga, chithāda pam kajina. Kha iniwui naoli leikashi kaji hi, ini shimpanlaga, preigahar sālaga, ava avā akha kāngasā china, ya, ishāvana, ishāvāna naongarāli leikashi akha leishilāklu mo chang kaji chi, kachungkha phaningkhui ngasakda khaleina. I hi acham phālāk eina rarkahai da hāngngaiya, nganuilakha hi. Ishāva ishāvāna solaga, cho, inaova ot sāthei da. Cho, tara ashoklu jiakha tara vākhuingachon. Shimvai teilu jiakha shimvai teingachon. Khongphei khongphang pheokhangachon. Shimlila ot sāngailāka. Thāda achamla phāda rarkahai, iwui kaphaningli Sunday school vāda rarkahai. Kha kateokha kārar chieina, class 7, 8, 9 kā chieina, mili kaphenla maningmana, kha peer pressure na jihaosa yang, thot chiwui, khongnaiwui ngasotnao, school wui, class wui ngasotnao, peer pressure ishong ishongwui reikasang, lumshilao, katonga chi theilaga, ithum hi pung ngapālāk kahai stage li kāzanglaga, ili yangrālaga nathumna mashitsanglapai, rida matheikasābing. Kha kathei ngasotnao akha khani zanga ili khareli theikasā. I hi ngasotnaoli zanglaga mina mei kaji sheikha sheiyang. Mina zam mangsai jiakha mangyang. Mina Ari shaisa jiakha shai yang. Mina kaji chi, mili kaphenpa maningmana kha iwui circle china kaji ko. Kala i hi dendrite marlāk eina machi masai kaji hi nathum vang matakhak sālapai. Kha i dendrite sniff sālaga, thāda chakshilāk kahai stage lila zatsai. I hi ishāva eina ishāvāwui vang malung kazāmeithui kaji, wukkhanang ngasakmeithui kaji nao akha kāngasai atam akhali. Ina pāzatlaga shim hankhungli, ishāva ishāvāna ili tamchitheira da sai. Ina malung vātlaga khararchan china tamkachitheila matamchitheipaithu. Kha ishāva eina ishāvāna kasāva khikhala jiakha, i ngayāng ungpi kahai chitharan, i pi khavā honlaga, i pi vākahai thili, ili pāngkhanglaga, chaplaga seihā rāsākhami. I phaningunga. Ngathor thuiakha, i mathuiranglaga, ili rimeida thuilaga, chaplaga thāda seihā thuisākhami i mamalailākmana. Incident akhaliva, class 9 kathāli thāida ina phaningungakha, ithum ngasotnao khani ithumwui thāda, ningli thāda rākazangzang jiya. Sinaketheili ka thawaili kala sports leida kashai wo. Chieina ishila yaothui vāsa jikahaina. Chieina thākha ava avāli unghānsālaga se, pheisā ungpongroksa da. Ung chieina, ishāva eina ishāvāna, hai, chi khangachāla nathum naoshinaona, arui khi sports, yaron ngalābing, khararnaobing, na chili khi vāsākida, na lairik katamnao naoshinao. Hili mina khangareo theikha ngareongai, hili mina laa sākha laa sāngai, da kachungkha khararlaga, kasā katonga chi sāpaila, kachao mirin ata chān ngavai da kharar chieina, ina malung vātkhuilaga, hiya hānglaga nathumva ili maleishi pharumna ishāva ishāvā da, nur ngaharkhuilaga shoklaga zam vāmangkahaina. Zam vāmanglaga, maliplaga, ngayā ungpi kajina. Ishāva ishāvāna, chithang ngayā chi, ili seihā rāsāmiluishit jina. Chithang ngayā hi ina phaningunglaga, i vang wuklung ngashemeithui kaji ngayā ngasā jina. Ili seihā rāsāmi chieina ina, seihā masāmilu da thuikharar chieina malung vātlaga. Iwui kaphaning akhala masāmilaga, seihāla masāmilu, ningchāya penne. Seihā sāmiki kaji mutli khonshilu da hāng china. Laga ina hāngshok kahai tui chi ili ngasheishon china. Kha thāsālala aniwui seihā sākhami mang sāmana. Ishāvana chaplaga seihā sākhami, ngathor ngayā mang sāmana. Isaiah marānna, Isaiah 49 wui 15 li hāngda khalei. Na mangda khalei ava china naoli malaikida va. Ana chotlāk eina kachāng chiko vailaga, awui phasā ngasheilaga, pharākhuilaga, awui awukli stretch mark na puilaga, chiakha sacrifice sālaga, pharākahai chili, nao chili, naona ngayā mapikhala kazingthang ngarum. Ngathor thui, thāda nao chiwui, nao chili leikashi vang eina, ava china chiakha leishida nganaokalaga, nao hina avali malaikida va, kaji hi Isaiah wui tuina. Avawui leikashi hakmahālāka kaji hi Isaiah na ithumli. Tui hi chamlāk kahai tuilala aman sakmeithui kaji tui ngasāda ithumli phaningung ngasakchonda lei. Avawui leikashi hakmahā kachangkhatlāka chang kaji hi ithumli phaningung ngasakda lei. Kha chithāsālala, avawui leikashi hi fail sāpaiya da hāngva hānglākda lei de. Avawui leikashi fail sāpaiya da hānglākda lei de. Aja a mother's love, avawui leikashi kaji tharan, ithum Vareshinaobing mangna Vareshinaobing mangna naowuili leikashi maningsāki jai de. Mavareshibing kachungkha, o, Vare da mangavāmana da, Vare da mangavāphutmana da phaningda khalei atheist bing eina tangda, ava hina anaongarāliva leishi chinda vai. Kha leikashi hi kali angayung sākhuili khala kaji pa hi ithumli question sāngasaka. Leikashi hi angayung mangavāthura jiakha, wuklung hina angayung mangavāthura jiakha, wuklung hi thāda paiung paivālaga, wave li, masina kaphanli phanthuihaipailāka. Ithum Tangkhul ngaleili naongarāli lumyon kahai, leishiyon kahai kaji hi tui kathar mang sālapai da. Khongnainaoli, ramnaoli ngashan khaung chitharan, as, ashinao chi naomayara amang haoda, Ungkapo pomilaga, ithum class 5 li tamda leilaga, ithum school kākha lupā 2 sangmi, athumva lupā 50 sangmida ya. Kachi khararchan shāngarokserde. Ava ngarābingna naoli khalum, khalum hi leikashilākda leisai. Khalum yonkahai chitharan hi naoli sākathat ngasai. Lumkhayon hili ina kachungkha explain masāvālala, nathumna langmeikharda theida leihaoda i chimang hāngre. Kala hithāda khararchan akha, common sālāk kahai khararchan akha lei. Naomayara, khaliya naomayara eina avawui khararchan da akha lei. Nao hi nganuilakha school li vālaga ngasotnaowui pencil li ung. Jiakha avana, "Hei, kathā kaji do?" jilaga, nao china, kasai kathā da ngathum china, "Nawui ngasotnaona mathei?" China, "Matheimane," china, "Oh, matheingasakpai kho." Next liva school vālaga lairikla li ung. China, "Khipāwui lairik?" da china, "Ngasotnaowuine," china. "Ngasotnaona mathei?" china, "Mi khipāna mathei, ojāna mathei?" "Matheimane," jiakha, "Matheingasakpailāk kho," da avana ngathummilaga. Naoda naopa china rarkā kajina, hakkhangai hak awui khali chi. Thāda morei chi hakngai haklaga naodava khongnainaowui pheisā vālida police na tukkhuilaga awui khali case chi chungna leisāhaoda ali death sentence mida hāng. Death sentence khami chitharan, ava hina, nao hina, ali hang sāhaoki kaji atamli, ili avali akshimang samphang ngasakmilu da kapo chitharan, mayāda ava chi rā china ana avawui khanāli makeilaga, chakshilāk eina makeilaga khanā makeida mihaowa da hāng. Laga ali hang sāhaowa, khararchan chi, chikathāne kaji chi naoda katongali publicize sālaga theida hāng. Chieina, ava ngarābingna naongarābingli leishi yonkahai kaji hi danger sālākda lei. Incident akhaliva, ava hi thumrāda akhawui avane da hānga. Hi masāngrangla shokhai khararchanne. Ava hina nao kathum nganaowa. Agahara maleila amangna. Naolaga naobing hili kashak kazā mamirarthuda supermarket li vālaga kashak kazā vālilaga ung chieina ali tukkhuilaga case chi khuikā chieina naoli mi zākhavai maleithuda ne kaji vang eina mi kachungkhanava consider sālaga, ai, awui hiva li sālala reasonable sāi dala kaikhana define sāmi da hāng. Kha thālala khali kaji hiva mamashungthuda ali imprison sāhaowa da hāng. Aja marakhaliva khali kaji hili mashunglāk eina khali thāda katheila kachungkha leisāra kho. Ithum ava avāna naongarābing vang likhami reasonable sāna da, nawui shong eina defend sākhavai apong kachungkha khaleila, leikapai apongla kachungkha leisāra kho. Kha at the end of the day, khali hiya Bible na mamayāmane, mamashungmane. Ithum ajawui thot hi sāshilāk kahai thotne. Competitive sālāk kahai thotne. Okathui global village da hoda leide. Science and technology advancement ya. Ithum reikasang alungli progressivism, chukkhamathāla ngateikahai, rational sālāk kahai or radical sālāk kahai thinking, logical thinking is the right thinking da mi kachungkhana matuilaga, Vareshiwui tui hiva outdated sāhaira da phaningkahai mila kachungkha leida lei. Bible hiya thingkhani langkahaiya outdated sākahai, ithumwui context li mazanāli kaji tuine dala khanuithot kachungkhana, kathem kachungkhanala matui papamda lei. Kala hiwui alung hili competitive sāhaoda, ava avābing hina naongarābingli themngasak khangai hi kapai maningmana. College khamathāli, university khamathāli, university PhD ngasheng shenglala, India li any university eina JNU li kazang hi kashok chitharan mina ngateihāng eina regard sāmida khalei atam de. Thāda example akhali, college khamathā tarākha leilaga, university khangateili eina tangda differentiate sālaga, competitive sāda leihaoda, university khamathāli zangkhavai da ava avāna naongarāli pressure milaga tamda khalei atam. UPSC exam hi khipāshi ava avāna awui naongarāli mashokngasakngai changra. IAS officer sāda shokshi jiakha kayākha ringphāra do. Siren chila, gari tungli khonglaga, wiu wiu da khonglaga, shipai akhava thāda officer na jihaoda shipai akhavana gari thaolaga mangāli khanukli, bodyguard ya zatlaga athum rāda leiakha gari katonga khamlaga side sālaga. Chikathā nao chiwui ava khipā masāngai zangmara to. Chi sāngaihaoda ava avābing hina naongarāli pressure milaga, lairik katam kasili, ringrakta khalei alungli, hiyākha pressure milaga, naongarā kachungkhali marna pressure mihaida depress sāngasakhaila kachungkha shokta lei. Ithumna Hindi movie phaolāk kahai Three Idiots chi phaningungakha, chili college wui katamnao akha hi, ava avāwui pressure zang, ojāwui pressure zang maphungrarthuda ngakhak thihaoda. Ithum thangkachidawui newspaper kapā chitharanlila, India wui newspaper kapā hi ngakhak kathiwui news kapā thā china marakhaliva. Laga hi ayar ngaleiwui mang maningla ithum ramlila shokphok kahai, Delhi li, apam ngateiteidali, Bangalore lila. Thāda ava avāwui pressure katam kasā mangli maningla, risi kasāli, apong kachungkhali ava avāwui pressure vang eina maphungkharar vang eina ngakhak thikahai, wukkhanang meithui chi khararchanna. Kala, chimang maningla, chikathāwui stage mavāshunglala, pressure hi marnaoda depress sāthuihaida, ari arai shaithuikahai, mangzāthuikahai, party zatngaithuikahai, ngarikthuingaikahai, awui pressure chi kateo ngavengsang khavai da. Ithum chikathā thot hili okthuida lei ko. Ithum ava avā kayākha genuine kasā leikashi ava ngasāli khala kaji chi question sāngasakngai jina. Ajawui thot hili athang ina kahāng thāda ithumwui chukkhamachi hila logical sāmeikha kaji, thāda radical sālāk kahai thinking. Hi, this is the way to think da kathem kachungkhana ithumli machukngasakda khalei hi kachungkhana, chiwui ngachaili akha hi khikhala jiakha, follow your heart, follow your own heart kaji hi nganāphāna jitla ve. Kha hi danger la sālākte. Ithumwui heart, nawui heart, nawui wuklung, nawui kaphaning hiva angayung mangavāmana wo. Nawui wuklung, iwui wuklung hiva emotion na control sāte. Chitharan mahāngngailāk kaji tui kha, ngalānao kachungkha, o preinao kachungkhana abortion kasāli sakta makhuili kaji. Naongarā pharātailaga nalali horhaisai kaji khararchan. Hospital li vāhersangkahai, orphanage li vāyorsangkahai. Preinao kaikhava shimpanra da panhailaga, nao khani kathumla leihailaga, mayar mathākhamei theikajina, lairik themkhamei, lan leikhamei, shāngkhamei, attractive sākhamei gahar mayarnao theikajina, athumli naongarāli herlaga chenthuikahai. Makashok maningmana. Western countries li, European countries li, honglāk eina ava akhamang, avā akhamang kaji nao hi chungkhameina. Kha chi athumwui apam mangli maningli thu jina, ara ithumwui apamlina. Ithumwui apamlila shokkap kahaina. Ava akhamang eina khanganao, avā akhamang eina khanganao, naongarā ngavākapda lei. When you follow your heart and think you can do anything, nawui angayung makhalei wuklung hili kashur chitharan, ithum hi nguipailākda lei ko. Nawui leikashi, nawui sākhangai kasāda leisai apong akhali. Ya? Nawui kaphaning, okathuili akhashimang rāokthuilaga, ya, iwui sākhangai masākhuiakha, ya, khipāna kachot khanglaga sāpamra to, mangkhamami, jira te. Okathui maphāthura, okathui sāshilākda lei. Kha hikathā thot hili kakashunga ava kaji hi aman saklāk kajina. Hikathā thot hili kakashunga ava, aman kasaka ava kaji hi. Aja rāzangda khalei ava nathum katongava kakashunga ava ngasāda leira da i shitsanga. Kala ngasālāklu kaji i hāngngai. Ithumna Bible li shāching kaja khararchan, Hannahwui khararchan hi. Hannah hi awui mirin hi ringphālāk kahai mirin mangasāmana. Haokaphokli, a hi Elkanah agahara hina ngalā khani khuilaga, Hannah eina Peninnah hi awui apreivana. Peninnah va nao leihaoda ringphālāk eina okthui. Kha Hannah va nao shunghaoda, ava nao maleimana. Chieina Peninnah na ali manashilaga, ngashimshilaga, chipatlaga, marakhali nao khuingachonki da nao kachap tharan nao khuingachonki kajili eina tangda, "Hait! nao makhaleiva preivana da khararlaga, masāzalui naoli da. Chieina a hi wuklung mashailāk kahai mirin ringa da hānga. Kala agahara eina preiva khani khuikazang haoda, agaharawui leikashi ngayar kajida. Agaharana ali maleishimara kaji maleisālala, leikashi ngayar kajida. Complete sālāk kahai leikashi masamphang kajina. Kha chikathāwui alung chili ringlaga athang kahāng thāda, "Follow your own heart" sāsi jiakha, I doubt. Hannah hi naola malei, preivanala ali sāshilui, kateili futhuilaga ringphālāk eina okthuihaisāla honda. Kha ava persistent sālāk kahai, seihā kasā ava kaji chi awui eina tamkhui. Seihā kasā ava chi Hannah lāka da Bible na hānga. Ana seihā sālaga Vareli kapo chitharan Varena awui seihā kasā ngahānkāmida naola miya. Kala awui khangazan hi ana admit sālaga Vare, Vare iva ngazana, iva makashungmana, iva manganaotheimana, nana thangmet khami maningla, nana ngachon khami maningla iva ngazanka da ana admit kasā vang eina Varena ali lumashanmida, anao hilila thangkhamei awui, thangkhamei chi somilaga nao hili rarkāngasaklaga Samuel, Israel katongana khamachan, khangachānna marān ngasai. Kala Israelwui awunga khare King Saul lila ana thao neomida Samuel hi kashunglāk kahai nao akha ngasāda rarkahai. Bible chili khararchan chi thukmeida kapā chitharan commentary nala hithāda comment sāya. Hannah hi not just a prayerful woman, kha Vare hili rooted sālaga kharinga ava akha ngasāhaoda, awui ringkashi chākhawui alung chilila thangkhanida agaharali machipatmana jida, mangakaishimana, kha khayāshilaga, leishilaga, hamsanglaga, sheba sālaga, okthuingarumlaga, Varewui tekhamatei chi shokkhavai da ana ringa da hāngda. Aja chikathā ngalānao, chikathā preinao hi Tangkhulli kayākha leili khala da, kala Tangkhul Vareshiwui, kala church li rāzangda khalei ava ngarāwui alungli Hannah kathā ava kayākha leili khala da question kasā chitharan, na khalattali ngahānkāngasakngai. Ava hi Vareli, ava hina agaharali kala naongarāli leikashi kaji hi, thāda agaharawui kathem thangkhamei, awui lan, awui sākashap kachungkha chili yanglaga leikashi, kala naowui kahāng khanganā acham khamathā, naowui kathem chili yanglaga leikashi ava mangasāngasakngaimana. Kha nana Vareli leishireihaoda, Vareli nawui wuklungwui angayung hi phonkhuihaoda, agaharawui makakashung kayākhawui alung chilila, naongarāwui makakashung kayākhawui alung chilila, agaharali naongarāli leikashi kashap, leishi kashapa ava ngasāngasakngai. Proverbs 31 wui 25 li hāngda khalei, pangshap kala khayākakā chi awui sārina, avawui sārina, kala naodawui vang ana ringphāya da hāngda khalei hiva, hikathā avali lākda leira. Awui pangshap kala awui khayākakā hi Vareli khangacheewui vang eina mina yangrālaga, oh, ava Vareli khangacheeya ava kho, ava Vareli leikashiya, shitsang kapaiya, chihān kapaiya ava kho. Agaharali faithful sālāk eina leikashiya, naongarāli lumlāk eina, leishitheilāk eina leikashiya, seihā kasā eina khanganaowa ava kho. Athum kathāwui pangshap, athum kathāwui mirin hi khayākakā sārilāka da yangrālaga, chikathā chili lākda leira da ili phaningkhui ngasaka. Ithum, hithāda Billy Graham na hānga, "Make God your priority" da hānga. Nana Vare hi nawui priority ngasākahai chitharan, ava ngarābing eina, kala ajawui lāshio kachungkha hina, Vare hina nawui priority ngasākahai chitharan, Varena katonga chi ngarumsangmihaora da hānga. Billy Graham na hili strong sālāk eina latluida hānga. Nana Vare chili rimeithuida ngashik kahai chitharan, Vare hina nawui center ngasākahai chitharan, na eina nawui leikashiva, na eina nawui gahara, na eina nawui naongarābing, chiwui ngatak chili Vare haikahai chitharan, athumwui makakashung kayākha chili Vareli yangkālaga, Vare pa hiva, na i khalattava, iwui leikashiva condition lei kajina. Ithumva chotkahai da ngavā jina. Avabing hiva chotkahai, malung vātkahai, ya shaphaira kajila ngavā jina. Naobing hina mang sāsāda, maliplaga overdose tāluilaga, ya shaphaira, i chothaira, thilala thihaoranu kaji atamla ngavā jina ava hiva. Kha Vare hina naniwui ngatakli pamkahai chitharanliva, avawui leikashi hi chi mathārarmana. Khangazan khavāt kayākha chili thāda leishishap kajina. Ava ngarābing hili Bible na chuilāk eina, khayākalāk eina haimi kho kaji aja rāzangda khalei ava kala ngalānao katongali hāngngai. Second Timothy wui 1 wui 5 hi interesting sālāk kahai text akhana, greetings. Apostle Paul na Timothy li church akha yangsang khavai chihokhavā chitharanli, Timothy hi nganuiya da machipatalu. Ava shitsangpailāk kahaiya, kala khamashung theikazakzak kahaiya nao kho. A hiva mangapatluiki kaji, chihānpailāk kahaiya, shitkasangli strong sālāk kahaiya, Jishu khipākhala da theikazakzak kahaiya naomayara kho da hāngda. Kha chi greetings mikhavai kahāng hili Apostle Paul na rimeida greetings li hithāda hāng kajina. Text chi ina pāga, nganā kazakzaklu hipai, tui hi mathāna kajina. Nashāyi Lois eina nashāva Eunice wui shitkasang kathā, nawui ningkathar. Jiakha nawui, jiakha Timothy wui ningkathar. Shitkasang chi ina phaningunga. Kala chi nali leichingra da shitsang chaowa. Chida leida. Tui hi ivangva thāda mathāna kajina. Aja Apostle Paul na Timothy li shitsangda khalei hi, ichamcham eina Timothy li rātheilaga shitsang kahai maningsāmalo mo. Kha Timothy wui ayiva Lois li theilaga, kala Timothy wui, Lois wui naongalāva Timothy wui ava Eunice li theilaga Apostle Paul na hāngda khaleina mo. Lois kathā, Eunice kathāwui shitkasang, awui kakashung, kahak kateo katongali chiham kapai, kathuk katui khararchan sākapai, Jishuli shitsang kazakzak kahai athum kathāwui, awui shitkasang chi ina theihaoda, ina chi theipinghaoda, ajava ina Timothy li shitsangda khaleina kajida hi. Aja church li rāzangda khalei ava ngarābingli chi latluida remind sāngaiya. Aja nawui naongarāna kashunglāk eina, yaruina shitsangpailāk kahaiya nao akha sāda zatda leiakha, kala chikathā ngasā ngasakngaiakha, na hi rimeithuida Lois kathā, Eunice kathā ngasāra. Kala aja nawui naongarāna kashunglāk eina yarui ashangli zatda leiakha, na hi Lois kathā, Eunice kathāna, chivang nali masotmingai, appreciate sāi. Nawui shitkasang, nawui tamchithei kahai, nawui seihā sāsangmi kahai, kala nawui ringkathei, ringchithei kahai chiwui manga eina, ajava nawui naongarā, nawui ara achā vāshungda, mibingna shitsanglaga, chihānlaga, chihamlaga, ot chuimeithui kaji otli chihamda leida, church akhali yaokahoma sāda yangsang khavai da chihamda leida. Hi nawui, iwui, as in, ava ngarābingwui, ayi ngarābingwui sharuk kachungkha zangda lei. Kaji chi, latluida ava ngarāli, nawui influence, nawui aman kasak chi chithāda leikho kaji chi phaningung ngasakngai. Ina kahāng thāda, aja i hi kashunglāk haira dala mahāngngaimana. Thang kachida iwui khangazan khavāt hi shānlala makhuimana. I preivali iwui khangazan hāngtālu chi kajiva, list sālaga notebook akha kuphailala makuplapai. Kha nathum katongawui mangāli, kala Varewui mangāli, i Jishuliva theikazakzak kahai nao akha ngasāhaira kho. Kala i nathum katongawui mangāli, i Jishuwui sākhangatha nao akhana da nganingda lei kaji affirm sāngai. Hi kachiwui eina kharā khala jiakha, iwui khararchan phaningunglaga, i chi aja hili nganingkida matik machāmana sai. Dendrite kashuilaga corner li kachāng khunlaga zatda khalei mi akhana hili nganingkida va. Kha, khangathum makali, i pi vākahai chitharan ishāvana chaplaga seihā sāsangkahai. I ngathor mathuirangakha ishāvana pāngkhanglaga chaplaga seihā sāsangmikahaiwui atheina kaji hi i langsolāk eina hāngngaiya jiva. Ina athang akatoli pākhangasak Third John wui 1 wui 4 hi Apostle Paul na, Apostle John na Gaius li kachiphun chithina. Chiwui khararchan chi mari khikha khuikhangai maningmana. Kha tuipa hi mathānaoda, tui hi khuingaina. Tui hi ina pāluishitke. Inaongarā, inaongarā khamashung eina okthuida lei kaji paoli langmeida ringphākhamei maleiluimana. Hi avawui seihāna. Ishāvana Bible matamthuda, ithumwui thāda matamthuda, horzak kahai text khipāna khipāli kahāng khala da matheisālala, awui kathukkawui wuklungli ana seihā sāshonda khaleiya tui hina. Inaongarābingna khamashung khangarongli kahaolaga, kaphā sālaga ringda lei kaji pao kashā hili, iwui vangva ringphākhamei maleimakho kaji hi ishāvawui seihālāka. Aja avangarā nathum katongawui seihālākra da i shitsanga. Kala nathumwui seihā ngasāngasakngai. Shokrāda khalei ngalānaobing vangla, hi nathumwui seihā ngasāngasakngai. Nawui seihā kasā hi, ya, naoda i shimpanlaga i gahara, naoda i shimpanlaga iwui naongarābingwui mirin chi khamashung khangarongli ringa. Kaphā sākhangai mirin chili ringa kaji hi, ya, hi iwui ringkaphā ngasāka kaji hi nawui seihā ngasāngasakngai. Ina khararchan akha hānglaga kupsang khavai sāke. Mark Meadows hoda. Mark Meadows hi New York li khaleiya American naona. A hi boxer na da hānga. A hi awui profession, by profession eina a hi wrestler na da hānga. Ana field li ngamu kazat chitharan, awui sports akha sāhaoda ana ngamu kazat chitharan, a hi ashāvana, ashāva animang okthuida ashāvana ali nganaolaga okthui da hānga. Ashāva hi phasā mamathāmana da hānga. Jihaoda phasā mamathāla kaola azakla kakhanang kakazāna pemhaoda azakla mamathāda leimara, maitingka, kaothek kahai, mina maleishikapai, azak chi yanglaga, ishāva da mahokngai ava akha da leira mashoila. Chiwui vang eina Mark Meadows hina a khangareo kazat chitharan avali mathānzatmana da hānga. Kha chithā sālala a khangareo jida ngareolaga yangtākha ava hi zatsāshonna da hānga. Ngareokha avana pāng kaphelaga chi, chi, chi da thāda katom chi, phei pāng zanglaga katinglaga, hi, hi da thāda, ana ngamu ngachonki chithāda, ana ngareo ngachonki thāda, phei kathanglaga thāda, ava hina rākatommei da hānga. Laga ngasotnaobingna, as, athang nashāva theithei jiakha Mark Meadows na, hai, ishāva marāmana ya da, deny sāi ji. Ava rāi dala mahāngngaimada, ava zatda lei kaji machitheingaimada, khayak haida, vaishihaida. Laga a hi thāda okathui ringkaphāli zatlaga thāda pālāk kahai yaronnao akha ngasāsai da hānga. Ana party vālaga ngayā pung 12li, pung 1li, 2li, pung 3li eina tangda unga da hānga, maliplaga. Ungkha shim light horsāshonna da hānga. Avana light on sālaga naokhaung honpamma da hānga. Laga unglaga avana, a unghaira chieina, inao unghaira chang da ngahānlaga. Ngahānlaga ana, ngahān lam thāda mangahānmila zangpihao. Ava hina thāda ngaraishon chieina ana, chithāda mangarailu dala khararlaga sāi da hānga. Thangkhava ava hi marlāk eina kazāhaoda hospital li vākhayang chitharan a cancer kazāhao. Cancer kazāhaida thang ngayā akha hi anaomayarali honlaga, anaomayara hi huilāk eina ungrāsai da hānga. A khaung chitharan ana, inao, hunna khamangla ini ngayur pamsei, atam milu da hāng chieina anao china, ningrāka, achotlāk eina ungkha khikhala, i piura da, mangahānla bang da khamong shunglaga zangpihaowa da hānga. Awui mirin chi chithāda ringsai da hānga. Kha thangkha hi ana club li vālaga chithāda ngareolaga lumlaolaga manglaga pamda leilaga khongnainaona phone sārāsai. Mark, Mark da phone sārā chieina, kathāo khalei chieina, as, i nali kathāda hāngsikhala matheithura chieina, laklak hānglu sai, khikhala hānglu. I hili khonzālāk eina zatda lei party li chieina, nashāva kānthuihaowa kaji chieina, kathāi da kashuikhuilaga, ngalāngda yonglaga, avali ungsamphanglaga, ava da ungkaho chitharanva, huinahairasai da phaning hānga. Awui, avali ungtheilaga, ali avana katommi kahai, ngayā kachida avana kahon, kala avana hunkhamanglala ini ngayur pamsei da kahāng katonga hi ana phaningunglaga, ningai malaga, chaplaga, chari hiyākha shokta chaplala, mahanungluipaithuwa da ana hānga. Awui vang chithang chi, wukkhanangmeithui kaji ngasā, kala mirin khangachei mirin ngasāi da hānga. Chaoda ana mirin ngacheikhuilaga mi kachungkhali motivational speaker sāda kachungkhali matuizatda. Kha matuizatchonlala avawui zimiksho kharā tharan ana iwui vang kapen kaho maleimana thāda, avana ili akha shimang ngayur pamsai kaji tharan i atam mamikharar phaninglaga i ningai manai da ana awui testimony share sāi. Aja ithumwui alunglila ava kaikhava rarhaira de. Ava kaikhava khanang kazādala leira. Kaikhava nganuichon eina phasā mathālāk eina leida khalei thālala, kashuirak eina stroke sālaga mawon sāthuihaowa kaji khararchan hila makhalei maningmakho. Mei, ithum hili rākāda khalei ngasotnao katonga, angathorla, ayāla, ava ngarāli, gift la lomingarokserra de. Seihāla sāmi, wish la sāmingarokserda leira, appreciate sāi chiva. Ithum sāphalungki kajina, ningkashi miphalungki kajina. Kha kaikhava maphaningkhui theila, kala ningshi sālala, wuklungli ningshi sālala, mahāngkhui katheila leida leira kho. Ithum hāngkhui katheila tamsa. Ava ngarāli ningshisa. Hāngkahai thāda, avawui seihā hiva nali mashungda, kashungda, Vareli kathei nao akha sāda ringngasak khangai hi avawui seihāna kaji hi. Rāzangda khalei ithum khipākha mamalaisa, gahar naongarābing ithum saikora. Laga, nana avali leishi jiakha, nawui leikashi hi apong kachungkha eina kachithei alung chili aman sakmeithui kaji, ringkachithei akha hiva avawui seihā ngahānkakaiya mi akha ngasāsa. Avawui seihā kasā chi ringda khaleiya mi akha ngasāsa. Kahāng thāda, nana kashan kachon athei shaikaphā phā lomilala, china ringphāmeithui kaji mangasāsālapai avawui vang. Khisāda nana wish sākhami chitharan ava maringphāra. Kha ava hina nali yangrālaga, inao hi, inaomayara, inaongalāva hi Vareli kathei nao ngasāda ringda lei kho. Kakashunga nao, mina shitsang kapaiya, cham kapaiya nao akha ngasāda ringda lei kho kaji hi, atang ina hāngshok kahaiya seihā chi, chi avawui seihāna kaji ithum ningli shaptitlaga, avawui seihā ngahānkā khami athei chiwui fruit akha sāda ringsersa kaji hi rāzangda khalei katongali chiham pongai, urge sāngai. Chithāda sāda nawui mirin chili yangrālaga avana ringphāranu. Nganākhui kahai nathum saikorali Varena somiranu. Amen.